Welcome to Nagaland TV, Sob Manu Laga Awaz. Last year, 15 July de, NLTV khan wa etu New Market de ahina, aru specially etu New Market Business Owners Association office la samne de, tahan etu ede light post thaka la opor de etu ekta coverage dishe. Etu tu ki ase koile tu, etu light post apni khan dikhibo pare nishina, etu light post te wire khan pura thakishe, eku safety na thakina. Aru moikhan etu la opor te, ete office te ahina, etu New Market Business Owners Association media secretary lo interview kura time te, tai wa janai dishe ki, ete wire pura hoi, eku safety na thakina thaka time te, manu khan wa najina chua time te, incident bi hoishe hoishe. Kila mane, etu moi la back side te tu New Market Business Owners Association la office ase. To tahan bi kam thaka time te, manu khan bi etu la, etu rasta tu up down kuri thake. To manu khan tu najani na, etu choi na incident bi hoishe hoishe. To through our channel, moikhan la channel ra, etu New Market Business Owners Association ra, concern department, power department khan ke appeal kurishe ki etu jaldi ahina etu wire post khan, light post te thaka etu wire khan hatai dina, manu la safety, public la safety karne etu jaldi hatai di koina appeal kurishe. To moikhan aji ede ekta positive change dikhibo para tu etu wire khan sob hatai dina, tate ekbar cameraman ke request kuri ase, tate meter box te dhali na safety, public nimite safety karne tahan ede banai dina ase meter box. Aru etu eklo nohoi na tate moi la age te bi the same condition thakishe. Tate cameraman para dikhai dia nishina, tate age te bi same condition thakishe. Etu wire, etu light post te wire khan pura thaka tu. Aru tate etu side te eklo na, tate side te bi manu khan bi bohi ase. To tahan karne bi safety na thakina, tahan bi enika bohi thakishe. To moikhan ekta positive change dikhibo pari ase. To etu positive change tu concern department, power department na ani dishina. Na etu moikhan jane nishina etu New Market bi DMC jurisdiction bitor te ahe. To DMC khan para banai dishe etu la opor te, etu New Market Business Owners Association media secretary lo de huda hudi kuri sawa aibi. Etu NLTV khan aha karne bishi thanks ase. Aru etu apna khan hudia la hisab te tu hoile tu etu yate wire bishi ne open thakisile. To aman power department ke bi tin bar char bar tu complaint dishe. Tahan ahi kena banai bi banai dia nai. Aru yate para hadsa tu dui bar tin bar hoi kena ase. Manu yate najani kena yate para olop ena choi kena shock khai kena incident khan bi tu hoi kena ase dui bar tin bar tu. Aru complaint tu kurishe, ekta kan para jaise, ekta kan para huni kena ekta kan para jai kena enika tahan tu eku banai bi banai dia nai. Aru tate ekta transformer thakishe, etu la complaint dishe, tu hunia tu etu transformer tu kun la nam te bi thaka nai. Hoile tahan etu transformer tu ulai kena jaise, hoile bi etu wire tu bana la tu matlab hi nai. To ki hoise koile last te etu ami khan la DMC la etu administrative etu Mamphai Phom tai para ahi kena etu sob banai dishe. Aru yate para wire tu sob hatai di kena yate enika banai di kena ase tai para sob etu khan. To enika bana piche te etia to ami khan bi bishi safety hoise aru public khan karne bi bishi safety hoi kena enika ahi jaise. To ami khan to sob etu ami khan la administrative etu Mamphai Phom ke bishi thanks dia ase enika banai dia karne. Moikhan etu light post la opor te New Market Business Owners Association media secretary lo de interview kura time te tai wa janai dishe ki tahan etu light post karne concern department, power department khan ke appeal kuri thakishe, request kuri thakishe. Hoile bi etu concern department side para eku positive response ahi nai kuishe. To moikhan jane nishina etu New Market bi DMC jurisdiction bitor te ahe. To DMC administrator Mamphai Phom para ahina tai wa etu la opor te sai na tai etu wire khan sob hatai dina ete moi la back side te dikhi nishina etu meter box khan sob banai dina public safety, public la safety nimite karne tai wa enika banai dishe. Etu side te eklo nohoi na tate age te bi koi nishina tate age te bi enika meter box banai dina wire khan sob ete safety enika rakhi dishe koina moikhan janai di ase. Aru through NLTV channel, etu New Market Business Owners Association sob mili na DMC administrator Mamphai ke etu khushi janai di ase, tai wa etu banai dia karne. To aji karne iman ase. For more news update, keep watching NLTV. Moi reporter Niboli with my video journalist Chua Chingling. Nagaland TV, Sob Manu Laga Awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.